a sello sa chiwanyana ga se wele fase pele ga fa wendzunza nenkhalize posa abati ubaba ngubaba askhothani asiwana waledi pele ga fa o Uncle Mzondi mankhakhanyana a ka go rialo ga gona molato motheletši wa mutse community radio gona fa le go 96 number 3 FM re a leboga go no ba gona fa we o re emele go fitlela ebile e le rena ba re boa re a leboga motheletši abuti ka fa we a ke tsebe ngwanešo gore o sa gopola ga botse gore na o be o tsamaya kae seripagareng sa metsotso go itšwela go area lesomete ke a gopola ya le ka no e topa gona mo le tlogetseng gona ke santse ke bolela ka taba tsa 1980 ge ke tswa ko Mouane ge re tswa ko Mouane ka 1980 re fitlhile ko Seabe ya ba gore ge re le kwa Seabe kwa ka isiwa sekolong ge ke ya sekolong ka mokgwa tsatsi le leng ba nthoma shopong e le Saterdag ntho e ile ya nkutlwisa botlhoko ke yona thata ke le ke tlha shopong ke tsamaya mo strateng ke feta mo ntlong e nngwe go rekisiwa bjala ya ba gore ntataka ke Saterdag fru ntataka o tswa ka mo ene ke na le mengwaga ke sa mmone ntataka o tswa ka mo go rekisiwang bjala ke fru ka bo 80 o tshwere biri wa thekesela ka ema he ke ema a no re ya Philipi a feta a ya kwa habo nna ne ke ya kwa bo mamaka ka feta ka ya nna ka tsamaya ge ke tsamaya ke tsamaile pelo ka ile botlhoko because ne ke iputsisa gore mara motho e leng khaleso ke sa mmonene ne ke galla mmona le ke le go Mouane ke duma mmona fela mara ke palelwa ka gore na le go mo Seabe nna ke le go Mouane ba no tsatsi le ke kreile chance ya ba gore o nroba pelo ka ona mokgwa ona o bale ntengwe dirahetseng ya ba gore go kwaka o na re ka Rosebank a roma mane a ka wa latela mama ka gore a tla tlo re tseya nna le mane a ka ba babedi he re fitlha ko Johannesburg nna ke ipotsa gore bjale ka ngwana le bona mshone ntse ba ipotsa gore go ilwe di kitchen go ba monate go kwa ka kanteng o prepareile sthare ha prepareile sthare ka mkhoho a re tsa nna le mmane ya ka o re latellanang ka dikgwedi o a re arametsa ha re fetsa a arametsa o monnyane kanteng ne sa peile sthare a peile porridge a re fa sthare sela ka porridge ke he se ba go ba mo eleng gore le ena cellphone na ka se seje go a tšewa ka mokgwa a re hapeletsa yaanong sthare sela ya ba gore nna every ne le July he re ya ko ne le nako ya dikolo di tswaletswe ya ba gore every year he re bo June July ke thoma o rurua matlo a ba a makana a nona ale ke iputsisa gore mara go diragalang so ntho ya ndistepa le mo tabeng ya dithuto ka gore ne ke phela ke iputsisa gore mara kante ntho ne ra go reng pila ke hopola mo mengwageng ya bo 81 82 83 malome o mongwe wa bo malome a nthuta o driver koloi ke sa khone o focus nako ngwe o krang komanya ramano se tlaela o iriwe bjalo e le bjano ntho ile yona ntshwenya mo moyeng gore mara wa ke sa khone o focus kanteng ke setse ke distepehile tlara ka taba dilo tse ke di boneng di diragala ko morago bjale ka bo 1988 ra be re movela ko Mouane le mma rena le ntata rena ele ne le mengwaga ke sa bone ntate ko re nna sebaka a sa itlhahise mara ka 1988 ke reng ka re ko mohohelo ko
ko Hammanskraal ntata rena na le teng re ntse mo ko ntlong ya moruti ne re tsena marena na tsena kereke so he re ntse mo ntlong ya moruti ka mkgogo ntata rena ha bereke ka nako eo ka 1989 ke he nna ke ira grade 9 ke ke ira standard 7 hora hore ne ke ira grade 9 so ya ba hore ntho e ntshwenyang ke hore ne ke na le bo 21 years ka nako eo ne ke latetswe ka mantswe a mang mo bophelong baka ke sa khone ho utlwisisa hore mara go thusa ke mang kante motho wa nkgogang bophelo baka hore se ke ka tswela pele ke mmarena tsatsi le leng hona ka 1989 ka ke hopola ne le di 5 tsa kgwedi ya bo 7 tsa July ge ko kolobetsiwa ile mmarena leng a re o kolobetsiwa ene ntata rena o teng ha bolele selo ene dilo tse di makatsa hore mara hore ntata rena a sena lentswe mo di ba bophelo baka ka kolobetsiwa esno ke kolobetsiwa nenne ya ba rona le dibese tse di yang ko Limpopo ko kerekeng her fitlha kwa marena a yo batla moprofeta a utsa moprofeta hore nna ngwane wa mmakatsa ana tswelo pele mo bophelong moprofeta o la tlo araba marena re ho bolela yo fa re utsibiso hore monna le sogana mogekolo ke mmago empa fela ke mmolai wa hao a mosupa a re morena o re go utsibiso hore o ka se be le selo mo bophelong ka lebaka la hore mogekolo wa tseba hore o berekile bjang ene mosadi moholo a se responde a se bolele selo a didimala go mola re tu ya ba re boela morago he re boela morago 6 months later e ba re no a reng hwaiwa saeteng ya leboa kgomo ko kerekeng le gona he re fitlha kwa a ira ntho a e dirileng ko saeteng ya Thefuliopo ko nne re ile kerekeng tsoko a fitlha kwa batla moprofetara nna ngwane wa mmakatsa hana tswelo pele moprofeta o la ya ba o ka re o founa lane lo a leng ka ntlhela o re morning before a re mo nna o la le bana le nna re ho bolela yo fa o re swana o hudile e fela o ka se be le selo mo bophelong ka lebaka la hore mogekolo wa tseba o rudile mo bophelong le mosadi o ka se be le yena a le kana go a ke khone lo ikarabela ke motho wa o didimala ne ke le motho wa o didimala wa o homola ka lebaka la hore ne ke sa khone ke sa utlwisise le nna ne ke sa tlhaloganye sa sepe hore ho diragalang pila mara le he ba boletse hore ho diragala ne ke sa khone o kgolwa ne ho le boima for nna hore ke kgolwe ya ba hore re a boa bjalo ke boditswe mantswe a nkimela ke a batho ba babedi ba tule one ba kereke one ba ba mpuditseng ntho ya go tshwana le bale ge re boa ke palla go botsa mokhala ba kwa hae hore nna ke na le bothata napile ke moka ya ba hore ka lebaka la hore ne re nna ko wa moruti ona ngwaga wa 1989 be ba marna ya ba hore go diragala hore ke ratana le motho mongwe wa mosadi he ke ratana le motho wa mosadi mme ngwana ka wa mathomo ya ba hore ntate mosetsano nna le ke nna le ena ne re utlwana thata leina la ene le Philipi so mokhala bola ya ba hore he ke imisa ngwana wa hae a ra ntata ka tsatsi le leng a re khukane wa bona bana ba rena ke ba ratane ke kgopela hore o dumalane le nna ka lebaka la hore ha ke nya go bona bana ba bola ke tlala e re go ise mme re go nne sa hudile mokhala bona e re go ise ko nna ne ke bereka hona ko ke berekang hona hore wena o tlo kgona ho hudisa bana ba ha ke nya go ba bona ba bola ke tlala ya ba hore ntata rena o krea mmereko hana ka mkgo mokhala bo ha seno a krea mmereko ka mkgo ya ba hore wa ha re tswa kwa moruti wa ha mokhukhu wa hae ge a dira mokhukhola wa hae ola kanteni
ke nako e le ngwanaka ke fela ke motsa ko mmahe ke mo isa ko mamaka kanteng holomo ho na le bothata mosadi moholo hanya ko bona nna or anyone wa bana baka a tswetse pele bjale ka kra ile gore ke hoha o imamarantate ha khone ho ka nthusa ka next ka 1990 tsatsi le leng ya sekolong mokhala ba ko hae ya ba hore wa tswa ke Mantau o ya mmerekong an kra ko bus stop hang kra ko bus stop o re monna ro ya sekolo nna ke re eng are wena o stlaelang ke o sa sekolong ka se mo arabe ka emela bese ya tla ka namela ka ikela sekolong go bueng ha ka sekolong ke he ke iputsisa gore mara gore ntshwantse ke tswele pele ka sekolo ka ra ha o sa bonagala ha ke na supporto ka molapeng ele ke lebeletse gore ke nna ngwana ntato wa mathomo mara hantse bjana ka ngwana wa hae o ileng gore o tshwanetse a motlhatlhe o sa phela mogalabo o sa phela o ka yena ona bjale o na le mosadi wa hileng go rankuwe ko re gone jwale mo mengwageng e o go swara bjang mo mengwageng e a ntse nka no re ha ntse serious go bolela nnete papa that's why ne ke duma gore nka ba le mo ke le dilo tse a le mo ka lebaka la gore ke ena motlhodi ya dilo tse ka moka hana bale ila nyala marina ke ha seno a nyala marina ene na ntse a tseba gore kwa habo ha banya ke marina ha seno a nyala marina a motlwela ka 90 ke hopola ka 1994 a raro o ya lesong a ranna a re ke a lesong ko nokane kanting o ya mosading ya ba hona a tswile ka diaparo apere so ka ro ya motho ya mmereko ya ba hona ile ka lebaka la ne se re ile ko mohohelo re nna mo hae mo seadi mogala bola a subela ko Pretoria a sthela sa tlo re bona next bale ntheo ke nna ke salang ke iputsisa marna ne se motho o mo straight go bolela nnete ke a itse gore motho o mo ka ba tlo khupisa ngwana wa go hae o mara nnete ya nyakega mo bophelong ke dilo tse e leng gore di tshwentse nna thata ka lebaka la gore mokhala bona le marna ne ba kgona gore ba tloe Pretoria ba tle ka mo relativeng ya bona ko motswaleng wa ntatarena ba dule December ka moka nna ke nna ka distance nyana e leng gore it's a walking distance from mo bana ba ne ba ditsiboteng ba dula December go therena re dutse ka mo hae a re kushe something mo warra lebelego le ba kae mo baneng ba mogekolo re belego re le ba bararo o mongwe ka yena o mongwe o tlhokofetse le setse le two re setse re le two okay mokekolo o bolelang ka yena o a ileng a le apeela porridge le setlhare tsoko se e leng gore go ya ka wena e be e le dilo tse e leng gore ka nako ya marega ngwaga ka ngwaga di be di go ruruša matlho ke mogekolo sebelega malome mo o rialo ke rialo mogekolo wo go ya ka wena a beng a sa go ratele dilo tše botse ebile a kgonneng go ntšha ke ba porofeta kerekeng tsoko ke mmago sebelega wena ke mmago sebelega nna kgaetšedi wa tate ka mo mo o bolela ka batho ba babedi o bolela ka mogekolo sebelega mmago o bolela le ka mogekolo mmago batho ba bobedi ba bona ba robetše jwale warra ntle le gore wena o godile jwang o swariwa jwang ge re tswalela chapter ya bang wena mo bophelong ba gago mola wa ba monna go na le mo o ileng wa kgona go phela
wa be wa titirela dilo tše botse ka bo wena tše e leng gore le kgonne o ka di šupa goba o sa tšwela pele gore ga ke ne selo ebile ga senke ke no kgona selo ka baka la koko le mma? ntate ke bile le di mebotoro a ke no re mefo ke bile le motse ko Pretoria kwa ebe ya ba hore ke kgona ho bitsa le khaitsedi ya ka hore ke ka molata mo hae mo seabe hore Pretoria ro lukisa taba tsa maphelo a rena. Ke bile le dilo tse nka di supang mo e leng hore le ana be a le kena le koloi e leng hore e se le ke e rekisetsa motho a kere motho o sala patela bikinyana ka 2020 o tsena COVID ya ba hore ha sa khona o patela ka mabaka ao nna ka nako eo ke setse ke le ko kae ko hae ko seabe ke paletswe ko Pretoria ka lebaka la be ke shoma meter taxi go jwale warra o na le mosadi o tlhokofetse la pala ga go le kae ke na le bana ba ko le ko seabe la pala ga go le ko seabe and then la pala geno le ko kae la pala la isu le ko seabe o ga geno ke ko seabe ebile le wena o agile seabe ebile le nna ke agile seabe and then ka molapeng la batswadi ba ga go jwale go dula mang ka baka la gore ke kwele o re go shetse lena le ba babedi ho dula nna le bana baka o dula ka ga buo ke dula ko lapeng le leng hore ke la ntate wa ka le a leshile warra a re kwane o bolela gore ga geno ke seabe and then le wena ga gago ke seabe mara ge ke go kwa lapa la seabe ke le tee le e leng gore mohlomongwe re ka le šupa ka gore ke la geno ebile ra be ra le šupa ka gore ke la gago ke a rereša right go lokile ge e ka ba go ya ka wena kokwago le mmago ebe e le batho ba e leng gore mohlomongwe ebe e se batho ba ba emeng gabotse ba be ba sa go rate le dilo tše botse ba be ba disturba bophelo ba gago o nagana gore dilo tše o di bolelantše tša dikoloi tše 4 go nyala mosadi o di kgonne jwang ka baka la gore go ya ka wena batho ba le ba gateletse bophelo ba gago totally so ke nagana gore nna ke di kgonne ka lebaka la matla a modimo okay go ya le ka mkgo e leng gore ke be ke tsamaya ke humana ditaba ka hona ke ile ka lemoga gore modimo o tsamaya le nna malome a le mo taba tše o di bolelantše le kgaitšedi ya go a le mo taba tše o di bolelantše ka kokwa go sebelega malome ka mma go sebelega kgaitšedi le wena batho ba ke ba di tseba gore batswadi ba bona e le ba babedi ka mogoki ebe e le batho ba e leng gore be ba se gabotse ba sa go ratele dilo tše botse ba di tseba malome a ke amogele wena jwale ka motho o mogolo ebile o mo fegeleditše ke batlogolo ba gago batho ba motlogolo mola o kwagala e le motho wo a latofatšang motswadi ya gago e leng kokwage le mmage jwale ka batho ba o ka rembe ba se ba ema gabotse o ba tseba jwang wena warra ke na le problem ke kore ke leka gore nka e bolela ka spitinyana se ka ja nako o hudile bokaone hannyane ho feta nna okay ke sokotse ka bona batho ba ba fe ba bolelang ka bona mmago le sesiago ekwa ho feta lentswe leo ke las bono ka ko hae re 8 nna kwa bo 5 ko hae ne le ntluhele mo ne ho fitiwa bjana he ke thoma ho yo bereka ka reka ditšhipi ko Gauteng le terata gore ho kampelwe ka mo hae itse se no kampelwa ntlo ka maene le kana le studio se mpotse gore go a kgona gore basadi le banna ba ka robala ka mo plekekana le mmare na hape mara ka gapeletsa gore ke reke ditena ntse ke na le boabuti le boausi le kgolo la ditena nako ne le 27 ranta ka reka e le se no ntlo ya hiwa
panthare wa re palisa tswa o tsamaye ke kubilwe ko hae e le gore go ya ka wena be o ba pallisha go dirang ga ba ntlhalosetsa ka gore neši ke tlhaloganye dilo tse ngata jwale go duele ka baka la gore o mogalabe o šetse o bona dilo tše dintšhi tše di diragalang mo bophelong diradiong wa kwa le mo motseng mo wa bona o nagana jwale gone jwale ge re bolela ka sebaka seo leng mo go sona o nagana gore o bo o ba disturba eng ne ba re tlhapiswe kore motswadi ne re kgwedi e nngwe le nngwe ga tlha toropong o tlhale ngaka e mpšha mokgekolo mmago bjanong ga tlha le yona nna nako ne ke tsena kereke ya St. John ke sorry go bolela ka mokgwa bjanong ge ba re tlhape ba re ka metsi a mawane ka mo mpateng ra tsena ra tlhapa nna ile ka botsisa mme oho ka re kana gore mme oho o wa kilelema ka be ke re moena ke re kana o mokereki o moswari eng ka re go raya gore wena o tla thusa ba nna ke tlhapa ko kerekeng polelo e tswileng e lle ke o boditse gore o na le wa utlwanetse go boletswe ka nna gore go tlo ba le gore ka se utlwaneng le ena e lle ge ke thoma o gana o tlhapa ke nako e ke kubiwa ka mo gae ba re tswa ke tswile kwa ga e le bosigo e be le lona ke thoma ne ke nna mo di-toilete tsa sekolo ke tsoga furugu ko robala mo pompo mo batho ba helelang metsi mo teng warra gone jwale le šetse le bana ba ba kae ba mokgekolo ba ba phelang 7 le ya kwana wena le bona le gannyane le ba kaeng no nna o ka re ke bakisiwa gore ga se o dumelelane le dilo tsa kafa o bona ba bontšha e le batho ba ba dumelaneng le tsona ka moka ga bona ka o fela bona ko ga e re 8 dilo tse di ne ke sa di tlhaloganye ausa rena ga tlhalosa o re ntate mogolo o le ha laela ko bo baneng ba hae o laetse gore papa ka ke ena lasbona sa le mo jarteng borramogolo le borakgadi bo bona gore ba tswaya mara ka morago ga moo e le ho kena motswadi ka mo hae o tsere o mogolo ga kubiwa nna ntse ke lwela gore motse o agiwe gore sekebe wena wa nna ka motse o tsamaye so ke holetse mo nageng ka letlhonolo ka kry-a mmereko ke a hila bšhara 7 mo nageng ntse ke ya ka mo ba re ene o boele gae ene o boele gae go fitlhelela ke leka ebile ba ntse ya mo pusong ke kgona wa ga mare le gona bjanong you can't believe le o ka tsena ko gae gore go sebeditse go berekile motho wa 37 years mo pusong sentsane a ka ba nna mo go so ka gona o sokola ke nna mo nageng so motswadi ka di last minute le hao ha lwala a saletse ke 3 days o rumile o ke mo latellang gore a tlo mpitsa ko sepetlele ka gore ne ke nwele bjala ka be ke re o mmotse gore ga a tsamaya ka setle ko go fitile 3 days e ba tlhokofala times come he ntse ke ya le bophelo ka be ke tlogela o nwa bjala ka tsena kereke e ka mo Limpopo ne ke re he ke kwata ke nana go ipola ebile ke bolela ke re one day ke before ke tlo tsena kereke ke re ke nyaka go reka bjala bo strong ke subelle le naga kore mo highway mo ka reng di mabridge ya go tlase ke rekile diartese le so se se ka mpolaya ke tsene ka mo tlase ke nwe mo gore sekebe ne gwa tsibiwa le gore ke feletse kae kganting ke moya wa mokekolola gore ka gore ga ka mo tshwarela nna he ke thoma o tsena kereke ba re o tsie bonnyane bo bokana o ye ko lebitleng la he mo kgopelele tshwarelo o tlo e latlhela ka mola ke sentse nako go fitlhelela kganting ke mo nna ke go bala mo teng gore ke nagane o ipola ne le ena a mpitsa gore kore ke gopola one day ba re khuname ka ko kerekeng ba mpotsa gore ka mokgwa a sentseng ka teng ene wena ka gore o šitetse thata ke ka go o tshwanetse gore o mo kgopelela tshwarelo ene ka ko kgoro ya legodimo a ka se tsene
so ke sokotse mo e le gore he ntse ke a le bophelo ka mo le ka mo one day ke nna le gore kgawana ke nna le gore kgawana ya re e le towards December ka ya ko ntateng o mongwe ke re ko utlwa gore bophelo bo reng a re mo nna a re ko kwa heno ke maanyetseng ka re ga ba teng mapele malome ka gare ga bana ba mokgekolo ka moka a go ne monna wa neng mosadi a go ne mosadi wa neng monna ka re o sena ntswetse re le 80 bjao mokgala bola e le seno a mpotsa a re ene ke kgopela gore o ba kgobokantse o ba botse tabe sa le furugo ande le itse le ise kwa bo mmalena e shile tšatši le tlhabi ke ba boditse e seno ke ba botsa le ka tshepe gore ba tlile Friday night mara hero thoma re dula fatsene le ka bo 80 ke ntse so ba hanella ka muntu mo bekeng yeo ho fitile katse e brown and white ke a ke nna ke ntse ke nna ko meeting ho fitile katse e brown and white e ya bosubela tsatsi illa bjane ka ngwana ka tswa mo yona ka le latela ya feta mo le festirim yane ka e bona ya re ke ile ko Limpopo kwa ko Tafelkop ke hakaneile mokgala bola mpotsa re go na le katse e kileng ya feta bjane ka mmotsa re e so ka rene ke bone a re ke yona e nnang ka moa heno e irang gore dilo tsa lena ske di a lokane ba itse after nna ke re ke tlo dira mmereko wa batswadi ke patetse dilo tsotlhe tsa o dira mmereko o bona ba sanya go go dira o feitse ke tshwere le tšhelete ka lekanang kgomo tse 3 bo a buta ka zanga ba rate gore mmereko o be teng e benne ba re e seng ka fa nna mola ke re maybe re tla tlhabolwa ra ba le basadi ke tsamaile le motloholo le kgaitsedi yaka ke re isa mahadi kwa bo mmarena gore tlo kgonana mara mahadi ao re le buile fela e re tsene ke nya kwa pola bothata bo ha ona se se dirahetseng ko kgo oro eng ba no ra wa dibe mo eng ra phatlalla ra boela hae ya be lore go berekehile gona ka mokgo gwa fella mo go fitlhella mohau o ba teng ka go letlhakoreng laka ena ntatola e kileng a nrare ke ena e kile a re mo nna a re ra kgolwa a re ha sa nyaka o bona o tsamaya le banyana o tlo o tlisetsa mosadi kgante mosadi o tlhakae bosubela tsatsi le ena a le ko kerekeng ba mmotsa gore o tlo ya botlhaba tsatsi o kopana le motho moso o a halapa le ena bjanong ke ena ke mo tlohetseng ko kwa hae o le ile la bela feletša le kopana le ba monna le mosadi aha o ya ke nna fela bjanong wa bona gore go na le problem go fitlhella e motlolo a sa e bolela last of last year ngwana wa kgaitsedi yaka o kana ke ha mmotsa a re a kitso mmitsa abuti a re go na le taba ba re go marapo ka moae a o tshwantse gore wena wa e polle ene monna o theletswe ka ntate mogolo wa ka bjano nna ka be ke morare wa bona gore ka mola go ngangeile nna ebile a banya ke le go mpona so ere o tla no bona polane ya gore thuso o tla ikera kae ka gore ditaba di mo wena ka ko hae ha ke tsene ha o dumiwe selo go ka tswa fela go tswa bjana ba tsa metsi ba hasa le ba senteng ba le ko toropong bona ba khona o tla mara go thoma gore he ba jika bjana ba tsamaitse gore go a hasiwa go buima ka mole go ga shamang a buti o mogolo ha re nyake nix ene ge batho ba tla ba re ba tlo be ha bo kopa mokhoshi eng di tshwantse di ba sa le morago ge o na le maso he ba fitla ha o setsa tsore nthwela o ibusetsa morago a re seng ka fa he le nyaka o be ha di o tse ba le ba nyakang ba ko mabitleng e seng ka last bone ke mammo go bana ba masogana ke malong ke nna o go ntšhitše ka gae khale senane le mmaka a phela ne ba le 3 bo a buta ka ba 2 le mme wa ka yona polelo le ke boletseng ya gore wa re palisa ke yona ileng ya moroka
nke o e tswalele re tsena ka motswetsing re tla bona re ka mona gore na ga botse go tlo tswela pele ka tsela mohuta mang. Alright, taba tša lena ka mokgwa ke dikoleng ke ke tše tše ntši. dintši ke kgopela gore le bue labone bothata ba rena ke gore ge re buša batho ka labone ba bua ba fetogile a ba sa le seemong sela sa maloba because ge ba fihla gae go ba le ba bangwe ba e leng gore ba ba fa maele and then taba tša lena a di kgone go katle di a phurologa di a ba gabotse so ke lebogile a reng ka mola re e feleletšeng ka mola re e boleleng ka mola and then re tlo bona gore re bereka jwang ka